Siemano, siemano, korzystając z pięknej pogody wybrałem się dziś wreszcie ze znajomymi w pierwszą większą wycieczkę motocyklową w tym sezonie. Plan jest ambitny, około 350 km, zaliczając po drodze Wisłę, Szczyrk, Zaporę w Tresnej, później na Słowację na drogę 520, czyli Orawska Leśna Nowa Bystrzyca. Dalej Stare Hamry, czyli ciąg dalszy pięknych winkli. Na zakończenie kawa w motobarze Uchanki, no i do Domciu. Będzie okazja, by przetestować nową maszynę, ale opony zamknąć na pewno się nie da. Ogólnie plan jest taki, by wrócić w całości. A żeby zacząć wykorzystywać w pełni możliwości moto, jeszcze parę tysięcy trzeba będzie nawinąć. W sumie dzisiaj będą pierwsze poważniejsze winkle. To pędzimy, kierunek Wisła. To Wisełka przejechana. Nawet największych korków nie było. Wszystko sprawnie poszło. Teraz udajemy się do Szczyrku poprzez przełęcz Salmopolską. Na drodze znajdują się liczne zakręty, ale niestety droga ta ma to do siebie, że trzeba być czujnym. Miejscami asfalt jest pękany i dziurawy, a na zakrętach można wpaść na piasek czy cieknącą wodę. Na szczycie można podziwiać piękną panoramę Beskidu Śląskiego, no i szczelić sobie pamiątkową fotę. Tam Mercedesem wyleciał kiedyś. Krzawek, uwaga, bo tu się zawciśnie. Najmniejszy motor nie umie zapać. Mimo syndrom Harley'a zawsze na końcu. Wydałeś ten wpadek. Czyżby ktoś wyleciał na zakręcie? Ja rozumiem, że ja mógł wylecieć, ale... Słuchawek. Dużo było. Ale ja się tej wody wystraszyłem. Jeszcze Fredzio tak samo przyhamował przede mną, wiesz jak to, co on robi. Piękna woda. No, to woda. Nogi wyprostowane, trochę dychnięte, ruszamy w dół do Szczyrku i dalej kolejny przystanek Zapora w Tresnej.
Jesteśmy w Tresnej. Prawo. W miejscowości tej znajduje się zapora. Lewo. Zapora, która utworzyła jezioro Żywieckie. Nieopodal, można powiedzieć zaraz za rogiem, znajduje się góra Żar, ale to na inny wypad. No to jesteśmy na miejscu. To zapora w Tresnej została już daleko z tyłu. Jesteśmy u kolejnego celu naszej podróży, a można powiedzieć na kolejnym celu, czyli drodze numer 520 na Słowację i jej najlepszym odcinku między miejscowościami Orawska Leśna a Nową Bystrzycą. Ogólnie super winkle, super widoki, super trasa i przeklęte klejenia asfaltu smołą, na których trzeba mocno uważać. Jako że godzina obiadowa, w zamiarze mamy znaleźć jakieś wypasione miejsce i zrobić sobie przerwę na grilla. Cały potrzebny sprzęt i zaopatrzenie mamy ze sobą. Kiełbachę, jednorazowego grilla, no i popitkę. To teraz tylko znaleźć spoko miejscówkę, ale w pierwszej kolejności trzeba załatwić Skodę bez odbioru. Olej nie zabrę. Czas na grilla. Kaś na Słowacji. 520 to jest. 520. Jeszcze 60 metrów maksymalna. Czaca, Westwice. 960. Jedziemy na Cieszyn? Nie wiem.
No i witam po czeskiej stronie mocy. Właśnie przekroczyliśmy granicę Słowacja-Czechy i pędzimy w stronę miejscowości Stare Hamry, gdzie znajduje się kolejna porcja pięknych winków. Jak już kiedyś mówiłem, kto tu jeszcze nie był, to warto się wybrać. Osobiście lubię wycieczki w te tereny. Drogi są dobrej jakości, a okolica ma swój urok. Jako że już jest kilkaset kilometrów w 4 literach, nie będziemy kombinować, tylko obieramy kierunek Stare Hamry, Ostrawa. To winkielki na Hamrach zaliczone. No prawdę mówiąc, trzeba jeszcze dużo poćwiczyć. Ale jedna rzecz, którą muszę powiedzieć o Cebrze, to prowadzenie bajka. A jakiś Czech pokazał nam, jak się jeździ w zakrętach. Może kiedyś też opanuję taką technikę. Przede wszystkim muszę poćwiczyć wchodzenie w zakręty i dać więcej zaufania do maszyny. Po prostu trzeba zdobyć jeszcze trochę doświadczenia i wyczucia maszyny. No to teraz kierunek Ostrawa. Na zakończenie uległ trochę zmianie plan trasy. Pomijamy motobar Uchanki, właśnie wbijamy się na autostradę i pędzimy już prosto do Polski i do domu. Przeszło 300 km już zrobione, a przed nami jeszcze kilkadziesiąt. Jak na pierwszy wypad to wystarczy.